Hello bayarok jotono no phungkaham tei jotono lamsogani blog ang tabung no basadrok ke tabung mukhang rok suwi kisa fresh ongoi ani khokleng khakjaya dokha kisa thaijak nogo hingke abo khagoi mui rok songnai hingke jayakari paithak jara nai tongdi tabuk hingke chung je buphang blai Kerai mani abno joto thupsa khlai sogui tongo tini hingke ta asuk satung tungya phano kokroi jotono chrom khe ranbaijak haini bagui ko motamoti khambai khano himano haifano kinar teibo thumui sogui tongo je khamya tongmani no eko naidi o thapla tabuk bati phai hawo kochom khe mi khutung hamsinai hingke nongo tabuk puila no phono gano ani world smallest mwimaising buphang iko naidi busuk chikon aro se bwthai thaibrui thaijak nongno yaphang ni simi phono gano naidi iko oro ni simi start ongo ekdum boni buphang susi hai asuk chikon aro se thaibrui thaijak kora thaini thaitijak tei kotor thaini thaijak hingke phaidi tabukhani mwimaising khaglai sinai taklai ni ani mwimaising buphang ekdum chikon seman ni no naikhe semano hingke to buphang kotor khaksa deksa si khakbai maya haipano taklai bo buphang chikon no naikhe bwthaile thorop no thayo chung khorok nei chana no naikhe chungsa se chabai maya seman hingke to kisapano charok bai malia phabu phalka haipanchi charok bai malia hingke taklai khe ojon khe no mantongo to phanchi chabai maya buphang phangsa hingke se chinile khorok nei chana ba kawi thango hingke abono tabuk obono kosoi bai songnai haini bagui asuk khagya phangnoi sok khaksinai obo tabuk phangsani no khagui tongo iko mojom saman kha hingke tei phangsa khaknai hingke angkhe mwimaising no asuk busuli pora hingke thokjakya kisa kora hingke thokjago baksa ke to busuli pora hingke si thokjago awandro rok chanani pho angkhe asuk busuli toria kho hingke si thokjago haini bagui iko kului saino khagina kha asuk busuli petum ongjak hingke ang thokjakya ke kora naino khagina kha ke iko oroni khaksinai tei phangsani obo haino kora saino khagina kha asuk bo koraya tobo kului hai hingke obo butui chanani hingke thik hingke oboni yagulo iko yango naidi ani mwimaising obkhe kotor jat buphang chikon sano haipano thuptam thaijak phangsa buphangono obo kotor jat obo hingke ang khaglia tamni hingke taklai ta asuk buphango hamui malia obo thupnui thuptam tongmani ang khagoina khe khalike busuli marugya ang haini bagui obo busuli narukna bagui ang khaglia iko yang budai thupsa tongtiro o phangsa bono hingke tei thupsa tongo naidi tei thupsa tongo yang iko oro asuk no thayo o phangsa obo asuk baisi bo buphang hilik jagui tongo ayang khawi rojak si boni buphang hingke obno busuli narukna bagui ang khaglia thaisapano khaglia obo buphango no raro sinai buphango rakhe khaguini phranai khali hingke kubang khe kaisinai taklai bang buphangle kubangma kaijak no haipano thuibai thangka buphang tei hamui bo manlia hingke iko naidi obo bo kotor jat no obo khe metreng hayangjak iko metreng jat obo khe hingke obono bo khaglia abo busuli petum mangjak obo joto ang busuli narukbai sinai khali hingke kainani bagui tago thain thaitamno chawi paikhe khali ke busuli marugya ang nai mahai jat chikon jat le haino available mano omtahi kotor jat petum hingke manthugya abo hingke dora jat ni bisingo mereng jat ni bisingo obo hingke busuli naruk sinai ang khaglia ke tasingo phunukmani kotor jat akhe kwkhrang no merengya abo kaisa naruk sinai hingke iko naidi ani mwimaising khagbaika chungkhe to khokleng hino deborma rok hingke to mwimaising hino hingke ani khokleng khagbaika tabuk talang thangsinai iko kchak khe khagbaina kha ang phangnoi ni khago ang kosoi kuphur jat puthi kosoi baisi chanani bagui ba asuk kubang ke khaglia asuk no ojon besi kubang hingke to thogya haini bagui asuk no khagina kha hingke tabuk nogo talang sinai tabuk swnam sinai ta iko naidi puthi kosoi mia paiti family obo baino songnai khokleng no obo kuchung ong tongkha ang kheto kosoi ni bisingo hingke omo hai puthi kosoi no berman puthi khaike markhen thokjago ke yango khe ani dohniya bakhor iko ang mogo khai tuirui dai tonkha oro mothakni pai tui femani oro no kaibai tonkha obo hingke norok 10-12 din romuile chai tongmanai kisapano thuya
iko haike no kathang kasrang ongoi tongo norok bo paiti phaike haike no khai tondi jora kolok romoi chawi mana hingke yango khe mwimaising rok joto swnam bai sui si tongkha tabo khe ani mwimaising boksajak khologoi kisa koloi rugrana hingke norok tei sabo mwimaising bai puthi kosoi no berman buti thokjak comment khlai sadi angkhe to thokjak sogo teibo se nijoni kaimani buphangni kutung khagoi songke to teibo no thogo hayada bazar ni paiti pheke to hoiprajak rok kacham rok ekdom barsi khajak thogya hani bagai nijoni kutung khagoi songmani hingke teibo thogo hingke ko doni ari rekha ang jefrobano jekono mui buti khaike ang boni mui butui ni kubang nango haini bagui no karai iko pungtutui khai buti ri rekha ang baisimi no sul thokjago hingke doni aro mani obno kisa phoboi ri resinai kakrang jabarong tongkha omo asuk sotoi rujai asi do marken flashlight ri rekhe mui ekdom chakro khai thango ba asuk sotoi rujai marken korma hayang tongkha hingke obokhe abutui fry khaijak haike no chasinai markhe abutui bang thokjago hingke tabo khani mui rok monbaijak iko chong mai chalai sinai mai khorui sina kha aba jamungsa tei kosai butui mungsa tei khe toktui omelette tei khe muilok asukno hingke chong chalaibai malai sinai hingke tabo khe chong mai rok chalaibai kha hingke kisa tongoi taisingo misti tui phaimani abono tabok chalaiya nai tongo angkhe to misti markhen thokjago rosogula hingke buikhe to kutui manei rok hingke asuk thokjagya pho angkhe markhen thokjago misti hingke ani favorite che hingke aboni bagai no tui haijak bokhe kosom chanai angkhe kufur chanai hingke markhen thokjak sogo hingke tabo obo chalai nagrana hingke aboni yagolo yang boni banta hingke tam tujak hingke boroi bo hingke boroi markhen thokjago mukhoi angkhe burui phano asuk mukhoi thokjakya kutui manei thokjago bokhe boroi thokjago boni banta obo 30 rupees ni paiti phaimani hingke obo bo chabai kheba chabai kha chabaiya hingke ba obono phranai tonsinai ulok kran ongkhe phano chathong phranai tonya hingke to sogoi thangnai angbo chawi maya hingke ba bosai chung chabai miya rok hingke phano phranai tonnai hingke emne khe to borai khe to thoyei thokto tongno ang kaini kaitham suk chawano so abono tini ni asuk tei vlog roliya tini ni vlog barano norok bai malayo nani next vlog o naising tongdi tini ni vlog norok nai rok asuk interesting nangjak kha khokleng khagoi maimi song chamani simi song tongsio to kokrei next kaham kai vlog to buano hingke norok naising tongdi tini ni bagui asuk nungsinai jotono hambai।